بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Гьали гелдик асгьабаланы ишлеринден, хабарларындан 11-нчи хабаргъа. قصة أبي مريم الحنفي مع الفاروق. Марьямны атасыны хабары Умар асгьаба булан, радияллагьу ангьу. Дагъы يقول الحق سبحانه, Аллагьу Таала айта ва Къуран аятда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا. Ай, бир тайпа адамлар этеген бир терс, тюз тюгюл ишлер сизин тебермесин, сиз де адилсиз болмакъгъа, дей. Биревлер адилсиз буса, сиз де шолагъа гёре адилсиз болмагъыз деп Аллагьу Таала бизин чакъыра. أي لا يحملنكم بغض قوم على ألا تعدلوا. Шолай бир адамланы сюймейбиз деп, бир тайпа адамланы, адилсиз болмагъыз деп айта. فتعتدوا عليهم, олагъа зулму этип, من له حق يجب أن يأخذه. Кимни гьакъы бар буса, о оьзюню гьакъын алма тарыкъ. Сюйсе сени душманларынгдан болсун, сюйсе болмасын. وإلا سيكون البغض, шолай болмаса, ачув тутмакъ деп айтагъан зат, لصالح عدوكم, сени душманынгны маслагьатына болур ачув тутмакълыгъынг. Неге? Сени эсинге геле, огъар ачув этемен деп тюгюлмю? لأن الله, неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала, سيعاقب المؤمن لو أدخل الهوى والبغض في إقامة الميزان العادل. Муъмин адамгъа Аллагь азап бережек гьавасы сюеген затны, ачув тутмакъны гийирсе Аллагьу Тааланы адилли мизанына деп айта. فتحكيم البغض والعداء, адам оьзюню ачув тутмакълыгъын ва душман тутмакълыгъын, гьавасын тагьким этмек болур لصالح الخصوم, эришеген адамны маслагьатына. Шо сен бары да этген яман затларынг ахыры шогъар маслагьатгъа бола. Нечик бола дагъы о? А сен эсинге геле чи, ону сёкдюм, ону биябур этдим, ону эниш этдим деп эсинге геле тюгюлмю? Не деп айта Аллагьу Таала? اعدلوا هو أقرب للتقوى. Аллагьу Таала арты булан къошуп айта о Къуран аятгъа: сиз адилли болугъуз. Оьзюгюзге гёре болмай, адилли болугъуз. Шо ювукъдур Аллагьдан къоркъмакълыкъгъа. Аллагьдан къоркъмакълыкъгъа шо ювукъдур. والعدالة, адиллик, حين تطلب مع الخصم, я душман адам булан иш тутгъан заманда талап этилген сонг, هي, шо, تقريع لذلك الخصم, шо эришеген адамгъа, ай, огъар сен билдиресен, дей, огъар. Не затны билдиресен душманынга? لأنه خالف الإيمان, сен имангъа хилаф чыгъа турасан, дининге къаршы чыгъа турасан, билдиресен бириси адилсиз адамгъа. ومن المؤكد أن الخصم يقول لنفسه, сен шолай юрюсенг, сени булан эришеген адам оьзю оьзюгъар да айтажакъ. Сен адилли болдунг чу, оьзюгъар гёре болмадынг. Я, шу бусурман адамны адиллиги لم تمنعه, ону гери урмады гьакъ затны айтмакъдан. ولا بد, шек ёкъ деп айтажакъ оьзю оьзюгъар, أن عقيدته تجعل منه إنسانا قويا. Шолай Аллагьгъа аркъа таянмакълыгъы, инанмакълыгъы ону гючлю инсан эте. Гьали мен ону оьтемен деп айланаман чы, ону оьтюп болмажакъман. Ону иманы гючлю. О Аллагь булан деп юрегине токъташажакъ о. وأن دينه الذي أمره بذلك هو نعم الدين. Шолай дин, адилли болма буюрагъан не яхшы диндир деп, гьатта капир буса да, шо адам юреги динге аважакъ биринчилей. إذن, шолай болгъан заманда, ساعة تحكم أيها المؤمن بالعدل لخصمك, сен шо сагьатдокъ, гьей муъмин адам, сени душманынга адиллик булан гьукму юрютсенг, فأنت, сен, تقرعه, сен огъар билдиресен, لأنه ليس مؤمنا, неге тюгюл эсе, о муъмин тюгюл. Лакин тек, لو رأى خصمك, сени душманынг гёрсе, أنك قد جرت ولا يجرمنكم деген эди чи. Сен зулму этесен. ولم تذهب إلى الحق, гьакъ ёлгъа багъып бармайсан. فأنت بذلك تشجعه. Сен шону булан шо капир адамны дагъы да токъташдырасан, أن يبقى كافرا, капир кюйде къалмагъа. Я, шулай дин буса, бусурманланы дини деп бармасгъа къаст эте о ислам динге. لأنه سيعرف أنك تتبع الهوى. Билежек сен гьаванга, напсынга табиъ болагъан адам экенингни. أما إذا رآك وأنت تقف موقفا يرضي الله. Къачан сени о гёрсе, Аллагь рази болагъан ёлда къатып туруп, مع أنه خصم لك, оьзю сени душманынг буса да, فهو يستدل من ذلك, шондан шо оьзюгер ёл таба, далил таба, على أن العقيدة التي آمنت بها هي الحق. Сен тутгъан ёл, акъида, ислам дин герти экенин. وأنك تقيم الحق حتى في أعدائك, сени душманларынгда гьакъны юрютегенинг гёрежек. Гьали де хабар гелмеген, биз айтагъан хабар гелмеген. Бу башындагъы зат сёйлей тура. فإن كرهت إنسانا فلا يصح أن تظلمه. Ярамас шо адамгъа сен зулму этмеге. والحق سبحانه لم يحرم البغض. Аллагьу Таала ачув тутмакъны гьарам этмеген, لأنه مسألة عاطفية. О адам ачув чыкъмакъ инсанны оьзюнден ихтиярсыз, бир адам адамны сюймей. Тюгюл, мен шуну гёрюп ярамайман. Мен гьазир шу адамны сюймеймен десе. Просто болмайсан сююп. Инсанны Аллагь салгъан бир чувстволардан бириси о. Ону Аллагьу Таала гьарам этмеген дей. Ну, шону тюз кюйде къолланма тарыкъсан. Къайда ону къолланма тарыкъ ери бар оьзюню. ولكن التحريم, гьарам болмакълыкъ, ينحصر في الإقدام. Къачан жыйыла, ограничивать эте. في الإقدام على عمل, сен алай ишни этме сюйгенде сагъа шу токътата, тарта югенлерингден, шу ачув тутмакълыгъынгдан сен бир зат этме сюесен чи. Шону этме къоймай сагъа. يخل بميزان العدل. Адилли мизанны бузагъан затны этме айлангъанда, сен مع من تكره, сен сюймейген адам булан, сагъа айта, токъта дей. Тюгюлмю? Гьали ит буса да, гьа, чаба, тюгюлмю? Шинжиллери бар. А бизин динибиз, шо бизин шинжилибиз. Нече ачув чыкъса да, я Аллагь деп токътама тарыкъсан. ويجب, борч бола, أن يؤمن الإنسان إيمانا جازما. Инсан герти иманы булан инанма, بأن من ظلمه بمعصية, ким оьзюгер асси иш булан зулму эте тура сагъа, оьзю адилсиз болуп, оьзю ёкъ затны айтып, оьзю ялгъанны айтып, فلا يجازيه الإنسان, огъар къайтарышын этмесин, إلا بطاعة الله, оьзю буса Аллагь буюрагъан кюйде тюгюл эсе. إذن فالله سبحانه وتعالى لم ينه عن الحب أو الكره. Аллагьу Таала, гёремисен, гери урмай биревню сюймекден де, биревню гёрюп ярамакъдан да. Сен бир арив къатынгишини сюйюп боласан. Сени сюймеклигинг зинагъа алып бармасын. Сени сюймеклигинг ону эрин оьлтюртмесин. Сени сюймеклигинг о къатынны эринден айырмасын. Муна гьана. لكنه نهانا. Тек Аллагь бизин гери урагъан зат не зат? أن نظلم من نكره. Зулму этмекден биз сюймейген адамгъа, أو نجامل من نحب على حساب الحق والعدل. Яда буса мужамалат этмек. Гертиден де сюймейсен, сюеген адам болуп сёйлемек бир адамны гьакъ, гертиге гёре. Масала, сени муаллиминг охутагъан. Ва, сен мени охутасан чы, мен сени сюемен зорба дейсен. А сен де юрегингден сюймейсен. Алдатасан сен ону. Мужамалат этип ялынасан. Алдатмакъ учун ялынасан. А гертиден де сюймейсен. О ялгъан айтып сюемен деп айтмакъ Аллагьны алдында уллу гюнагь зат, сюймеймисен адамны. Сен ону довериясын аласан, ону сагъа бек бакъдырасан. Аллагь сакъласын. ويعطينا, муна геле хабарыбыз бизин Саййидина Умар ибн Хаттаб радияллагьу ангьу صورة حية. Живой пример деп бола тюгюлмю? Яшавда болгъан хабар Умар асгьаба бизге бере бу дарсны. وقد قتل أبو مريم الحنفي زيد بن الخطاب شقيق سيدنا عمر في معركة اليمن. Къара, Умар асгьабаны эркъардашы болгъан. Аты кимдир? Зайд, Хаттабны уланы. Умар да Хаттабны уланы чы. Эркъардашын оьлтюрген Марьямны атасы, Ал-Гьанафи деп айта. Ямамат деген давда. Хабар не хабардыр? Марьямны атасыны хабары Умар асгьаба булан болгъан. Хабары недир? Марьямны атасыны оьлтюрген Умар асгьабаны эркъардашын. Аллагь, Аллагь, рагьат затмы? ثم دخل في الإسلام, шо адам ислам динге гирген сонг. فكان كلما مر أمام سيدنا عمر قال له: اصرف وجهك بعيدا عني فإني لا أحبك. Умар асгьабаны айта буну огъар: «Гёзюме гёрюнме, бетингни арек эт менден, ай, гёзюме гёрюнме, мен сени сюймеймен», — деп айта болгъан. Эркъардашын оьлтюрген чи да. فقال له أبو مريم الحنفي, о гиши айтгъан, Марьямны атасы: أو عدم حبك لي يمنعني حقا من حقوقي؟ Сени сюймемеклигинг мени оьзюмню гьакъларымдан гери урамы дагъы деген. Ай, оьзю адамны ихтияры ёкъму къайда сюйсе юрюмеге? Гьа? Гьакъы чы о адамны. О Умар асгьабаны гёргенде къачып турма тарыкъмы, айлангъанда бир якъгъа барып? Къачан болгъунча къачма тарыкъ? قال لا, гери урмай деп айтды. Сени гьакъынгны, сени ихтиярынг бар алма. فقال الرجل, о заман о гиши айтды: إنما يبكي على الحب النساء. Сюювге йылай къатынлар деп айтды. Субгьаналлагь. Не айтма сюе Умар асгьаба буну? Умар асгьабагъа не айтма сюе бу? Сюювге йылай къатынлар деди. إذن أحبب من شئت وأبغض من شئت. Кимни сен сюемисен, сюй, гьей Умар, дей. Гёремисен? Кимни сен сюймеймисен, сюйме, гьей Умар. ولكن إياك أن تظلم الناس. Тек сен сакъ бол инсанлагъа зулму этмекден. لمن أحببت. Сен сюеген адамынга да этме зулмуну. Я сен мени ювугъумсан чы, сен мени эркъардашымсан чы, сен мени уланымсан чы, мен сагъа не сюйсем этме ихтиярым бар деп, огъар да ёкъ зулму этме ихтиярынг. أو تظلم من أبغضت. О кюйде сени ихтиярынг ёкъ зулму этме, гьей Умар, дей. Сен ачувунг чыгъагъан адамынга да, деди. Эй, магъа сен зулму этесен дей тура, англата, англаймысан? Мен сенден къачма тарыкъ тюгюлмен. ولذلك يقول تعالى, бу саялы Аллагьу Таала Къуранда айта: وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. Сиз сёйлеген заманда адилли сёйлегиз, нечакъы ювукъ болса да, деп айта. Бу мени ювугъум, мен бугъар ян тартаман. Сен нечакъы не зат сёйлесенг де, гьей Сираждин, бу мени ювугъум Мугьаммат Камил. Мен бугъар ян тартажакъман деп айтмагъа, Аллагь сакъласын, ярамай. إذا ما تعودت العدل في قولك ألفته وأنست به. Сен къачан адилли болуп уьйренсенг айтагъан сёзлерингде, бары да адамлар булан тенг, сен шо адилли сёз сагъа сингир деп айта. Сен шогъар ألفته, уьйренип алажакъсан шогъар. ألفته وأنست به, шону булан сен сююнежексен тюз затны айтдым деп айтып. وأحببته, шо сёзню сюерсен, حتى في أعمالك, адилли затны сюерсен этеген ишлерингде де, الخاصة الأخرى, башгъа хас ишлерингде де. Оьзю инсан адилликни сюеген болуп къала дей. والقول منه الإقرار، فإن أقررت على شيء في نفسك فقل بالعدل والحق. Гьатта бир затгъа рази болмакълыгъынгда да, бир зат да этмеймисен де, гьа, шогъар да сени сёзюнг болсун адиллик булан. والشهادة قلها بالحق, бир затгъа шагьат боламысан да, герти затны сёйле. والحكم, биревге гьукму этемисен де, قله بالحق, герти затны сёйле. والوصية, васиятны да, قله بالحق, герти затны айт. والفتوى قلها بالحق, барысын да герти, гьакъ булан сёйле. إذن فالحق في القول أمر دائر في كثير من التصرفات. Герти затны айтмакъ бары да ишлерингде айланып турсун, даим. لأنك إذا قلت بالحق, неге тюгюл эсе сен гьакъны айтсанг, أمكنك أن تعدل ميزان حركة الحياة. Яшавну мизан терезеси сагъа ёл ачар адиллик булан юрюмеге. فميزان حركة الحياة, яшавну тербенишини мизанлары, لا يختل إلا إن رجح باطل على الحق, ялгъан гьакъ затны уьстюне тюшгенде тюгюл эсе бузулмай деп айта. Ялгъан юрюсе, герти зат юрюмей. Шо вакъти яшавунг пакарсыз болар дей, يختل. لأنك إذا حكمت لواحد بشيء لا يستحقه فقد أعطيته ما ليس له. Бир адамгъа сен гьукму этсенг, оьзю тийишли тюгюл затгъа тийишли деп, сен огъар тийишли тюгюл затны бердинг. وإنك بعملك هذا, сен шолай этмек булан, تجعل المتحرك في الحياة, бириси адам бар эди чи, яшавда бир пайда этемен деп айланагъан адамны, يزهد في الحركة, шону яшавда пайда этмейген эте турасан сен. Тюгюлмю? Бары халкъ ялгъанчы болсун, аферистлер оьте мунда. Тюгюлмю? Уже адиллик тая тура яшавдан. لكن إذا ما حافظت على حركة كل متحرك, гьар бир адам яхшы затны этегенине, тюз затны этегенине сен шону гьайын этип, шону гьакъын берсенг, وأخذ كل واحد حظه من الحياة, гьар ким оьзюню яшавундан пайын алса, بقدر ما, алай къадарда, يعمل, амал этеген кюйде, اتزنت كل الأمور, бары да ишлер безенер деп айта. Гьали масала нечикдир? Гьали учитель деп айтагъан зат лап учуз тюгюлмю, гьакъы ишлейген зат. Адам учитель болма желаниясы къалмады. Неге? Гьакъын бермейсе о адам тийишли кюйде. Я, учитель болгъандан не зат болгъан да къолай деген даражагъа ете тура адам. Любой затдан къолай акъча бола деп эсине геле. Учительни гьакъы ёкъ. Ону гьюрмети ёкъ. Баягъы илмуну къоя адам бар тюгюлмю? Ону гьана яшав бузула тура. ولم يعد هناك قوم يعيشون على جهد غيرهم وعرق سواهم. Шонда къавум къалмас яшайгъан башгъа адамны къыйыны булан, башгъа адамны тери булан. Адамлар башгъа адамны къыйыны булан яшамай, гьар ким оьзюню къыйыны булан яшайгъан болажакъ, адиллик болса дей. Англадынгмы? Олай болмаса, гишини гьакъы булан яшажакъ. إذن فقول العدل, адилли сёзню сёйлемек, هو مناط حركة الحياة الثابتة المستقيمة الرشيدة. Шодур манат деп айтып къуршайгъан зат. Яшавну токъташгъан, тюз болгъан яшавну. والذي يؤثر في العدل هو الهوى. Гьа, сен шу общий бары хабардан лап ери, муна шу ери бизге. Умар асгьабаны хабары бар эди чи. وحين يوجد الهوى, гьава нафсына таби болса адам, فهو يحاول أن يميلك, шо сени тартма сюе, авдурма сюе, إلى ناحية, алай якъгъа, ليس فيها الحق, герти зат ёкъ якъгъа. وللنواحي أن يكون الأمر متعلقا بك أو بقرابة لك. Шо якъланы бириси сагъа байлавлу болма бола, ювукълукъ булан, къардашлыкъ булан. وقد تريد إن حكمت, сен шо вакъти гьукму этеген заманда сюйме боласан, Аллагь сакъласын, باطلا, ялгъан затны сюйме боласан. أن تسعد ذا قرباك, сени ювукъ адамынгны шат этмек учун. Не деп айтды Аллагьу Таала? وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. Ювугъунг буса да, ону шат этемен деп гьарам зат, ялгъан зат сёйлеме. وأنت بذلك لم تؤد حق القرابة. Сен шону булан, сен эсинге геле, къардашынгны янын тутуп, ялгъан затда сен къардашлыкъны юрютдюм деп эсинге геле, дюр чю. Аллагьу Таала не айта? Къардашлыкъны гьакъы: كان يقتضي أن تمنع عنه كل شيء محرم. Сен чи огъар жагьаннамны от ала сала турасан, ону отгъа сала турасан. Гьакъ этген боламысан, тюгюлмю? Шариат къардашлыкъ талап этеди сенден. Шону гери урмагъа бары да гьарам затлардан. وتحمي عرضه, шону намусун сакъламагъа. وتحمي دينه, динин сакъламагъа. قبل أن تحمي مصلحته في النفعية الزائلة. Бу дюньядагъы тайып къалагъан пайдалардагъы маслагьатын якълагъынчагъа. ولذلك يأمرك الحق سبحانه وتعالى. Мисали, Аллагьу Таала буюра: بأن تقول الكلمة بالعدل, калиманы адилли сёйле деп. ولو كان المحكوم له أو عليه ذا قربى, оьзюгер гьукму этилеген адам нечакъы ювукъ буса да. لأنك حين تحكم بالباطل, сен ялгъан булан, эр-къатын эришсин, къардашлар эришсин, къайынлар эришсин, башгъа ёкъ. Сен ялгъан булан гьукму этсе, فأنت في الواقع حكمت عليه. Сен огъар къаршы гьукму этген боласан. لا له, огъар пайда этген болмадынг ялгъанны сёйлеп. ويقول تعالى, Аллагьу Таала айтып тура чы. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Ай, бу Къуран аятларда Аллагьу Таала айтды. Гьасили, ата-ананг, къардашларынг буса да, тюз затны сёйле деди. Гьатта оьзюнге бакъгъан якъда, сен оьз-оьзюнге бакъгъан якъда да тюз затны айт. وما دام المؤمن قد بدأ إيمانه بقمة القسط. Муъмин адам оьзюню иманын башлагъан сонг, адилликни лап оьрдеги башы булан, وهو الإيمان, не затдыр иман, Аллагьгъа инанмакъ. فليجعل القسط سائدا. Гьали сен адилли болдунг чу, бары да Аллагьдан къайры затны тайдырып, бир Аллагьгъа къуллукъ этип, Аллагьгъа ортакъчыланы тайдырып, сен Аллагьгъа адилли болгъан болдунг. Аллагьны гьакъын бердинг, тюгюлмю? Шону булан Аллагьны гьакъын берген йимик, сени бары да ишлерингде адиллик саид, яйылсын деп айта. Ай, бий болсун, бары да ишлерингде бийи адиллик болсун. وإياك أن تجعل القسط أمرا أو حدثا يقع مرة وينتهي. Сен сакъ бол адилликни бир иш этип тутмагъа. Сюйсе бири де бола, бите, бола, бите деди. بل افعل القسط في كل أمور حياتك. Бары да яшавунг ишлеринде адилли бол. Шо адилликни сал. ولا يكفي أن يكون المؤمن قائما بالقسط فقط. Муъмин адам адилликни юрютюп къойгъан булан болмай, بل لا بد أن تكون الشهادة لله. Аллагь учун шагьатлыкъ болмакъ. لماذا, неге? Къара. Аллагьны шагьаты болмакъ. هب أن رجلا كافرا بالله. Гьаб, представь, дейди. Бар, къара, масала. Бир гиши капир, Аллагьгъа инанмай. Аллагь сакъласын. ويقيم العدل بين الناس, шо адилли болуп да айлана инсанланы арасында. Коммунист. Коммунист. لكنه لا يدخل بذلك العدل في حيثية الإيمان. حيثية الإيمان. Шону адиллиги иманны окружениясында тюгюл чю. Оьзю къайдан геле о адилли болмакъ? فالذي يدخل في حيثية الإيمان يكون قائما بالقسط وفي باله الله. Муъмин адам адиллик этеген заманда Аллагь учун этемен деп, Аллагь деген зат бар башында. Аллагь буюргъан деп. وبذلك تكون الشهادة وإقامة حقوق الله. Аллагьны гьакъларын тургъузмакъ, لا لمنفعة. Гьали о биз коммунистники оьзюню бир башына пайдасы саялы, а мунуку не зат саялы? لا لغاية, башында дагъы къасты ёкъ, цели ёкъ. ولا لهوى, гьавасы ёкъ. ولا لعرض, бир башгъа цели ёкъ деген зат. وإنما ليستقيم كون الله كما أراد الله. Шо сюе Аллагьу Тааланы яратгъан кавн, шу дюнья, Аллагь сюеген кюйде болсун деп айлана. وإلا لو حكم أحد بهوى, эгер адамлар гьавасы булан гьукму эте болгъан буса, لفسدت الأرض, ер пасат болар эди. Болмадымы коммунистлени заманында? Пасат болду. Оланы гьавасы башгъа да, адиллик тюгюл эди. والحق سبحانه يقول, Аллагьу Таала айта: ولو اتبع الحق أهواءهم. Къачан гьакъ зат адамны гьавасына таби болса, нечакъы герти затны этемен деп айлансанг да, артында сени гьаванг бар буса ичингде, башгъа зат, сен абур сюесен, сый сюесен, гьа? Макътанма сюесен, амма оьзюнг сен, масала, илму охутасан. Не башгъадыр? Авторитет сюесен ичингден. Неге? Гьаванг бар сени о ерде. لفسدت السماوات والأرض وما فيهن. Ер юзюндеги, кёкню ичинде, ер юзюндеги затлар барысы да пасат болур эди деген. Аллагь учунлукъ болма тарыкъ. والذي يفسد ويشوش على العدل هو الهوى. Адилликни бузагъан, ташвиш этеген зат деп айтагъан зат, харап этеген зат гьавадыр. ومثل العربي يقول, арапларда масал бар: آفة الرأي هو الهوى. Адамны тюз мнениясын бузуп къоягъан зат, гьакъылы тюз буса да, ону балагьы, авруву гьавадыр деген. وإياكم أيها المؤمنون. Гьей муъминлер, сиз сакъ болугъуз. واتباع الهوى, гьавагъа табиъ болмакъдан, حتى لا تفسد قدرتكم على العدل, сизин гючюгюзню бузмасын. Адилликге майлы затны бар чы, ону тай бузмасын дей. تجنحوا بعيدا عنه, жанагь деп айта, къанат. Адилликден арекге де чыгъармасын сизин. Аллагьу Таала, я Аллагь, магъа да ва бары да бусурманлагъа адилликни юрютмеге бир Аллагь учун Аллагьу Таала тавфикъ берсин. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.